Losetikwako konke walivakalisa livi lakhe, wenta sangqotho nemalahle lavutsako, wajijimeta ngemcibisholo yakhe, wasakateka titsa, watigalela ngembhaco. Wajijimeta ngembala. Watidzitsitelisa tasiphuka. Nawushaya lo mbane tiyatsitsitela bese tiyasephuka namhla ebusuku bazalwane egameni likaJesu. Kujula kwetilandle kwebekela ebaleni. Tisekelo temhlaba tambuleka ngenxa yekuthetha kwakho Simakadze, nangenxa yekufutsa kwemakhala akho, welula ingalo yakhe akubekise etulu, wayihlisela phansi, wangibamba, wangenyula ekujuleni kwemanti, wangephula esitheni sami lesinemandla, wangephula nakulabangitonzayo, ngobe babenemandla kakhulu kunami. Bangivumela ngesikhathi ngehlelwa sehlakalo, kodwa Simakadze waba sihlangu sami, wangikhiphela endzaweni lebanti, wangephula ngobe abejabula ngami. Simakadze wangiphatha njengekulunga kwami, wangivuza njengebumsulwa betandla tami, ngobe imiyalo yaSimakadze ngiyiqinile, angingenti lutho lolubi, angikamfulatheli Simakadze wami. Yonke imiyalo yaNkulunkulu isembi kwami, angikakhweshi, angikatikhweshisi kimi timiso takhe. Bengisolongide siqi embi kwakhe, ngangitigcinile, ngangeke ngona. Ngako Simakadze ungivuze njengekulunga kwami, ngobe uyati ukuthi tandla tami timsulwa. Lowethembekile yena utibonakalisa ethembekile, kulongenaqala yena utibonakalisa uqotho, kulohlantekile wena utibonakalisa uhlantekile, kodwa kulosigwegwe wena utibonakalisa ulukhuni. Wena losindzisa labathobekile, uyabathobisa labatigqabhako, nguwe lowaphela sibane sakho. Waze wamnandi weBhayibheli. Hayi, waze wamnandi weBhayibheli. Hayi, waze wamnandi. Yathi nokutshela wadlula lutho. Likhona leMetropolitan. Amen. Hayi bo. Nguwe verse 27. Nguwe lowaphela sibane sami. Simakadze Nkulunkulu wami uguqula kumnyama bami kube kukhanya. Abe kube kukhanya. Nguwe ngawe ngisengayidvungulula. Ngawe impi ebhekane nami, ngawe namuhla singayidvungulula. Kungaba nemaloyo, siyawadvungulula. Kungaba nemabhadi. Leso lasitha kodwa mndeni. Namhlanje bahamba balibele bathakathe. Batawubutana isibuku lenjani. Indlela yaNkulunkulu ilungile, live lasimakadze letsembekile yena usihlangu sabo bonke labaphephela kuye. Kambe nje ngubani loNkulunkulu ngaphandle kwasimakadze? Ngubani lolidvwala ngaphandle kwaloNkulunkulu wethu? Nguye loNkulunkulu longihlomisa ngemandla ente indlela yami iqondze ibe msulwa, wenta tinyawo tami tibe lula njengetenyamatana, angeke ngiphepha ngiphaphele ekuphakameni. Awulamhla sitawudinza bazalwane ngegama likaJesu. Yena wenta tandla tami tifundze kulwa kuze imikhono yami yetayele kugoba butshomi nelithusi. Uhlomisa ngesihlangu sensindziso yakho, sandla sakho sangasekudla sangisimisa. Utehlisa wena kuze kuphakamise mina, wentele tinyathelo tami indzawo lebanti kuze emaqakala ami angabhinyeliki. Angeke kubhinyelike. Kwente le ndlela yababanti. Awutshele makhelwane ibanti le ndlela. Angiqedele. Titha tami atiqosha. Aze ngatiphanza. Ativimbetele. Angizange nginanzele ngingakatiphethe. Waze wathi angithi namhla ebusuku ngeke kuse singakabaqedi. Siyababa. Kungamane buse lobusuku bephila.